5 para las 5 plebes. Y ya terminé con los caballos, solo me falta darles de comer. Por allá se escucha el cantadero de los gallos y uno que otro carro ya se escucha por allá. Supuestamente que cuando cantan los gallos por allá anda el chamuco. Pues lo vamos a enfrentar a ver de a cómo nos toca, plebes. Y hablando de eso, por allá se escucha un sonido medio raro. ¿Quién sabe qué será? A ver si lo logran distinguir ustedes. Ya los caballos ya me gritan, ya tienen hambre. Así que vámonos, plebes. Levántanse, huevones.